Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Isu met la gayam a nagbayagka a nangilukat iti ridaw. Adda gayam sangailim. Ay, wen manang, ni Ananias. Ananias, ni Badet, kabsatko. Naimbag a rabiiyo, Manang Badet. Agar-aremka kadi iti kabsatko? Kua. Apay a dika makasao? Agsaritata inton madamdama, Rodessa, ha? Aginanaak la biit iti kuartok. Nabannogak unay. Ay, nakaad-adu a trabaho diay munisipio. Sa ket pinaayabannak ni Misis Rubio. Napateg ti nagsaritaanmi. Ay, ditan. Istrikton sa ket iti kabsatmo, eh. Amangan no pawilannak nga agarem kenka. Duduakami laengen nga agkabsat. Sa iti tawenna a 30, saanna pay a napadasan ti nakiayan-ayat. Ah, kasta gayam. Asino met ti Misis Rubio nga ibagbagana? Ti kadi asawa daydi Mayor Rubio? Isu nga agpayso. Naimbagda nga agasawa. Gapu iti scholarship program daydi Mayor, naituloyko ti panagadalko iti kolehiyo. Naimbag a talaga daydi Mayor Rubio. Sayang laeng, gapu ta natay gapu iti atake. Rodessa, nakaadayota metten iti saritaan. Adda kadi met la namnamak iti panagayatko kenka? Diak ammo, Ananias. Diak masinuno no ania daytoy a marikriknak. Mabalinta met latta ti agpagayam, saan kadi? Saanak a maawanan iti namnama. Ipaneknekko ti napudno a panagayatko kenka. Ket sapay koma ta magun-odkonto met laeng ti nasam-it a wenmo. Immay gayam ditoy ni Badet, Mama. Apay a saan a nagkuyog ken ni Rodessa? Kalpasan ti panaggapuna iti munisipio, nagdiretso ditoy balay. Isu a saanna a kadua ni Rodessa. Saan a bale, Mama. Mapanko laengen pasiaren idiay balayda. Kursunadam kadi ni Rodessa? Saanko la a kursunada, Mama. Ay-ayatek unay. Saanak a masdaaw. Nasingpet ni Rodessa, napintas ken masirib. Maysa kadagiti scholar idi ni papangmo. Naimbag a mayor daydi Papa. Adu ti natultulonganna. Maysa ni Rodessa kadagiti natulonganna. Isu a no agaremka kenkuana, awan ti gapuna a saannaka nga ayaten. Sapay koma. Wen gayam, nagsarsaritakami ken ni Attorney Franco. Kayatna nga agtandemkayo inton eleksion. Sika ti agtaray a mayor. Mama, awan ti ambisionko iti politika. Ipamaysak laeng ti mangtulong kadakayo a mangimaton kadagiti negosiotayo. Nay, immaynak met dinaron ditoy talon. Saanka kadi a sumrek iti trabahom? Madamdama, Tatang. Oh, awan kadi met laeng ti parikut kadagiti pagay? Awan. Ammom kapigsada nga aggipi. Awan pagirasinan nga agtungro wenno aniaman a paset a kumpet kadagiti pagay? Ay, sus, awan. Nalabon ti danum kadagiti kinelleng. Ket sapay koma ta saan a kapten iti sakit. Isu a masapul a masigud, Tatang. Ket no adda man madlawyo a sakit dagiti pagay, ibagayo a dagus kaniak, ha? Siempre, siak pay ti kunam. Ne, Manang Badet, saanka kadi a mangan? Makaanay kadin ti panagkapem? Ammom met nga awan ganasko a mamigat. Agurayka. Saanka a nakasarita idi rabii ta naiturogko metten. Manang. Agar-arem kadi kenka daydiay nga Ananias, ha, Rodessa? Wen, Manang. Saanko nga yulbod kenka. Awan met ti dakesna no agarem kaniak. Ania't kinatao daydiay? Mannalon ti amana, ngem nakaturpos iti kolehiyo, ken addan natalged a pagtrabahuanna. Nasingpet met laeng. Ammom, diak kayat a no asino la ditan ti pakaisagsagmakam, Rodessa. Kayatda kano kasarita, Mister Rubio? Ania kadi ti maipaayko kadakayo? Rodessa, Harold kunam lattan. Awisenka koma a mangan iti restaurant kalpasan ti trabahom. Ania? Sapay koma ta dimo paayen daytoy kiddawko. Agnerbiosak metten. Mabainka kadi pay la kaniak? Idi sibibiag pay daydi Papa, dandani kanayon nga addaka idiay balay. Agingga ita, ket umay pay laeng ni Manangmo Badit. Ket no ania la ditan ti pagsarsaritaanda. Sige. Mabainak a mangpaay kadakayo. Data laeng kadi? Wen, kayatko, duata laeng. Sige, Rodessa. Manganka laeng. Sir, Harold, agnerbiosak iti panangbuybuyam kaniak bayat ti pannanganko. Nakapimpintaska ngamin. Wen gayam, bay-am koma laeng nga matmatanka. Ha? Adda kadin kaayan-ayatmo, Rodessa? Awan pay. Adu ti agar-arem kenka, saan kadi? Sabagay, saanakon a masdaaw. Iti dayta kinapintasmo, adu la ketdi ti nakayawan ken agkurno kenka. Nasingpet ken masiribka pay. Sika manen? Ni Rodessa kadi ti gagaram? Saan pay a simmangpet. Inyawagna itay kaniak nga inawis ni Harold a mangrabiida ti restaurant. Kasta kadi, Manang? Oh, tumanonka. Sumrekka, tapno nasayaat ti panagsaritata. Amangan no kayatmo nga urayen. Amangan no mabayag pay a sumangpet, Manang. Dayta ti diak ammo. Amangan no kalpasan ti panangrabiida ti restaurant ket agpasiarda pay. Baliwakto laeng ti umay. Saanakon nga agbayag. Mabiit man laeng. Adda kayatko a damagen kenka. Nabayag kadi nga agar-aremka iti kabsatko? Nabiit pay, Manang. No mabalin, saanko a kayat a pakibiangan ti rikna ti kabsatko. Ngem ti maibagak kenka, no saanmo a maikari kaniak ti kinatalged ni Rodessa, no kas pangarigan ta ayatennaka, lipatem laengen. Ania? Kapampanaw laeng ni Ananias. No nauraynaka koma, amangan no nagdanonkayon iti balay. Manang, ammona kadi a ni Harold ti kaduak? Ammona, imbagak kenkuana. Ngem saanna a dinamag no anak daydi Mayor Rubio. Apay kadi? Ay, awan, Manang. Agpudnoka man kaniak, Rodessa. Adda kadin relasionyo ken ni Ananias? Ni, awan, Manang. Saanak pay a nakaikeddeng. No bilang, asino ti piliem kada Ananias ken Harold? Saan met nga agar-arem kaniak ni Harold, Manang. Ania ngarud ti kayat a sawen ti panangawisna kenka nga agpasiar? Awan ammok a kaipapanan daydiay, Manang. Malaksid laeng iti panangdayawna iti kinapintas ken kinasiribko, awanen ti sabali pay nga imbagana. Naragsakka a simmangpet, Harold. Adda kadi napintas nga ipadamagmo kaniak? Naragsakak, Mama. Ta naawis ken ni Rodessa a nangrabii iti restaurant. Ket, naipudnomon ti panagayatmo kenkuana? Saan pay, Mama. Narigat met a no kellaatek. Manano koma ngay. Ngem, siguradok nga aklonenna ti panagayatmo. Mama, kayatko a no aklonen ni Rodessa ti panagayatko. Gapu ta ay-ayatennak. Saan ketdi a gapu iti kinaimbag a naipaay daydi papa kenkuana. Talaga nga immalaka latta iti daydi papangmo. Wen gayam, kuyogennak a mangsarungkar kadagiti katalonantayo inton Sabado. Sayang nga agpayso, ania? No naurayka koma idi rabii, nakitaka koma. Ken, amangan no nagdanonkayo koma ken ni Harold. Baknang siguro daydiay a Harold. Nangina a restaurant ti nangawisanna kenka. Wen, baknang. Nasayaat pay ti pamiliada. Saanmo kadi nga maammo ni Harold? Anak daydi Mayor Rubio. Ania? No kasta, baknang ken nabileg ti karibalko iti pusong. Diak ammo no adda panggep ni Harold nga agarem kaniak. Awan pay met imbagbagana. Sa maysa, nasingpet ni Harold. Immala iti daydi amana a mayor a nasingpet. Adda nagsardeng a kotse. Ket, Tanyo. Ha? Maysa a napintas a baket ti dumdumsaag. Ni Mrs. Rubio. Ti asawa daydi Mayor Rubio. Wen, isu nga agpayso. Nalawa ti dagada ditoy lugartayo a mataltalon. Talonda ti dadduma a suksukayentayo. Ammok, Tatang. Ngem manmanoda a sumarungkar ditoy. Ne, kaduana gayam ni Harold. Darasem, sabatenta ida. Tang. Madam! Mrs. Rubio, naimbag nga aldawyo. Kasta met kadakayo. Kaduak ti anakko, ni Harold. Sir, maragsakanak a makaam-ammo kenka. Siak ni Ananias. Kumusta, Ananias? Estong, daytoy kadi ti anakmo nga agrikulturist? Ay, isu nga agpayso, madam, isu. Agrikulturistka gayam, Ananias. Inkuyognak ni Mama ditoy lugartayo tapno makitak dagiti talon a napanawan daydi Papa. Ken mapasiarkayo metten a katalonanmi. Nakaadayon ti lugan da Sir Harold ken Mrs. Rubio. Ngem nakamulenglengka pay laeng. Ania aya ti pampanunotem? Adda ipudno kadakayo, Tatang. Ni Rodessa a pagraywak, nakapagturpos iti kolehio babaen iti scholarship program daydi Mayor Rubio. Ken kasla adda panggep ni Harold nga armen ni Rodessa. Ania? Ket, karibalem ti anak ni Sigud a Mayor? Ay, anakko, saanmo laengen nga itultuloy. Tatang. Madlaw a nasingpet ni Harold. Immala iti daydi amana. Ken baknangda. Kalpasanna, makitaltalontayo laeng kadakuada. Dayta ngarud ti pakararibukak, Tatang. Kumitaka laengen iti sabali tapno saankanto laeng a masakitan. No bilang ipaypayso ni Harold nga armen ni Rodessa, ket isu ti pilienna, awatek, Tatang. Awatek a sipupuso ti pannakapaayko. Dayta ti lalaki. Magustuak ti inaramidmo, Harold. Naragsak ken nakasingsingedka a nakisarsarita kadagiti mannalon. Mama, saan a kayat daydi Papa a tagibassiten dagiti nakurapay. Asideg ti rikna ni Emigio kadagiti mannalon. Kaaduanna a mannalon ti nangibutos kenkuana, ket napintas a pangrugiam dagiti mannalon. Dayta kadi manen ti pagsaritaantayo, Mama? Ulitek manen nga ibaga kadakayo. Awan ti ambisionko a tumapog iti politika. Ngem nalpasen a nakapagtulagkami ken ni Attorney Franco. Ladingitek, Mama. No kayatna, tulongantayo laengen iti panagkandidatona. Katalonannakayo gayam da Mrs. Rubio? Ket kumusta met ngay ti panagsaritayo ken ni Harold? Nasingpet ken naragsak a kasarsarita. Madanaganak ngarud. Ania ti kayatmo a sawen? No bilang agarem kenka, amangan no isu ti piliam, Rodessa. Ania? Ket awan maaramidko. Awatek a sipupuso ti pannakapaayko. Oh, Harold, sika met gayam. Dumanonka? Ananias? Sika? Diak namnamaan nga agdanonta ditoy balay da Rodessa ken Manang Badet. Ngem ammokayo gayam? Nagkita ken nagsarsaritakami idi napankami ken ni Mama idiay talon. Naimbag man ta ammo ni Ananias ti nar-aramidna. Isun ti nagpabus-oy tapno maikkan met iti gundaway ni Harold. Manang Badet. Panagkunak, saanak la ketdi a nagbiddut iti panangipapan. Adda plano ni Harold nga agarem kenka. Nagsarsaritakami met laeng. Awan met ti imbagbagana no di laeng ti sangkadayawna ti kinasingpet ken kinasiribko. Napintasak kano, Manang. Ket, ania ti kayat a sawen dayta? Manang, saanko a pawilan no kayatna ti agarem kaniak. Ngem kasano ni Ananias? Manang, baknang unay ni Harold para kaniak. Ania ngatan ti pampanunoten ni Harold? Sigurado, agatap nga agar-aremak kenka. Agpadakayo laeng nga adda karbenganna nga agayat, Ananias. Ngem, ad-adda a maikari ni Harold, Rodessa. Saanmo koma a sawen ti kasta. Ngamin, as-asidegka ditoy pusok, Ananias. Ha? Agpayso kadi ti nangngegko? Apay dayta a singsing? Ania ti kayat a sawen dayta? Daytoy a singsing ti tanda ti pammategko kenka, Ananias. Agpayso kadi daytoy? Wen, ay-ayatenka. Agyamanak. Maragsakanak, Rodessa. Ulitek. Daytoy a singsing ti tanda ti pammategko kenka. Oh, diak masbaalan ti kinaragsakko. Ngem, rumbeng koma a siak ti mangisagut kenka iti singsing. Kaibatogan daytoy a singsing ti sibubukel a kinataok. Ket iti panangyusongko iti singsing iti ramaymo, kaipapananna ti panangikutmo iti pusok. Rodessa. Ipategmo koma daytoy a singsing, Ananias. Dimo pukpukawen. Ket no mapukawmo daytoy, mapukawmonto metten ti pammategko kenka. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ania ti kayat a sawen daytoy? Apay a nagkuyogkayo ken ni Ananias, ha? Dinanonnak idiay pagtrabahoak, Manang Badet. Ket inawisnak a nagpasiar. Intulodnak a nagawid. Ania? Oh, Ananias, dumanonka pay laeng, a? Uray saanen. Uray ta naitulnogka metten. Amangan no kayatmo pay ti aginana. Agpalumayska pay laeng. Agtimplaak iti juice. Uminumka pay. Inton maminsanen. Saanmo a piliten no saanna a kayat, Rodessa. O, sige. Saanakon nga agbayag. Agan-annadka, ha? Sige, Manang Badet. Sumrekak metten iti kuarto. I'm hoping you'll sing along, though it's not your favorite song. Don't wanna be to win, there's nothing left to say. Ania ti kunam, Ananias? Kasla diak mamati nga inaklon ni Rodessa ti panagayatmo. Kaano pay a nagsaoak iti saan nga pudno kadakayo, Tatang? Wen ngem. Oh, apay? Pampanunotek laeng no anianto ti pagtungpalan ti ayan-ayatyo, anakko. Nakaturposak met iti kurso. Agtrabtrabahoak. Ken maysa, itay laeng nga inaklonna ti panagayatko kenkuana. No maipapan iti kasar, adayo pay dayta. Ngem saan a kasta ti kayatko a sawen. Ammok met kadi nga agbalinto a problemami ni Badet a kabsatna, Tatang. Isu dayta ti problema nga ibagbagak. Saantayo pay la a panunoten dayta, Tatang. Diak kayat a matungday ti kinaragsakko iti panangaklonen ni Rodessa iti ayatko. Nadlawko a nakasilawka pay laeng iti kuartom. Saan a nakatrangka, isu a simrekak lattan. Adda kadi napateg nga ibagam kaniak, Manang? Kasla kayatna kaliklikan a. Kalpasan a nakatalikod ni Ananias, nagdardaraska metten a simrek ditoy kuartom. Manang. Ammom siguro a pagdamaganka no apay a nagkuyogkayo ken ni Ananias, ania? Agpudnoka man kaniak. Manang Badet, awan met ti dakesna no kumuyogak kenkuana. Ngamin, inawisnak agpasiar. Amangan no panunotenna nga adda namnamana nga ayatem. Wenno, agayan-ayatkayon? Kasano ngatan? Laglagipem, Rodessa, ha? Ni Harold ti rumbeng a pakiayan-ayatam. Laglagipem dayta. Kasano nga agpayso no maammuan ni Manang Badet nga agayan-ayattan? Ket saan met a pabor iti relasionta. Ananias. Apay a nagsinaayka? Basta laglagipem koma a kanayon. Ay-ayatenka. Ket ipategmo koma dayta a panagayatko kenka. Ikarik. Saanmo koma a pukpukawen ti singsing. Ta dayta ti tanda ti panagayatko kenka. Ipategko daytoy. Kas iti panagayatko kenka. Ngem, saanmo pay a sinungbatan ti saludsodko. Nakasaganaka kadi a mangsukir iti pagayatan ti kabsatmo? Gapu iti ayan-ayatta. No saanmo a kabaelan a mapukaw dayta singsing, ad-adda pay a diak kabaelan a mapukawka iti biagko. Agyamanak. Saan a kabaelan ni Manang Badet nga ipaay ti pagragsakak. Adda kenka ti ragsakko, Ananias. Maragsakanak kadagiti a nangngegko kenka. Ikarik, agbalinak a natibker a mangirupir iti ayan-ayatta. Naggapuak iti pagtrabahuan ni Rodessa, Manang Badet. Awisek koma nga agpasiar, ngem saanko a nadanon. Ania? Saanmo kadi a dinamag kadagiti kaopisinaanna no sadino ti napananna? Saanakon a nagsaludsod pay. Impagarupko no nagawiden. Awan pay met. Ha? Napananna ngata? Amangan no kaduana met dagiti dadduma a kaopisinaanna, ket napanda pay nagpasiar. Wenno napanda ngata iti mall? Urayem laengen. Amangan no mabayagda pay. Saan a bale. Inton maminsan laengen. Ibagamto laengen nga immayak. Ket dayta ti paglidlidayam, Harold. Talagan sa ketdi nga agayatka ken ni Rodessa. Panggepko pay laeng ti agarem kenkuana. Saanka a mababalaw. Napintas ni Rodessa. Nasingpet ken nasirib. Awan ti rason a saannaka a maayat. Ngem no addan kaayan-ayatna, awan ti mabalinko, Mama. Ipalubosmo a maunandaka. Laglagipem, anaknaka ti sigud a mayor. Dakkel ti utangda a naimbag a nakem dagiti nga agkabsat iti pamiliatayo. Kayatko no ayatennak ni Rodessa. Awan iti kondision. Ayatennak gapu ta napudno ti panagayatko kenkuana. Lalaingem ngarud a, iho. Wen, Mama. Ipasnekkon ti agarem ken ni Rodessa. Apay nga itaka laeng, Rodessa? Ammom kadi nga immay ni Harold idiay opisinayo tapno awisennaka koma nga agpasiar? Manang Badet? Ti ammona, madanonnaka ditoy balay. Ngem awanka. Napanam? Kua, Manang. Apay a dika makasungbat? Agpudnoka man kaniak, Rodessa. Dimo ibaga a kaduam manen ni Ananias? Kasano ngatan? Ania ti ibagak ken ni Manang? Diak sa metten makaulpot kenkuana. Oh. Agpudnoka man laengen kaniak, Rodessa. Ay, kua, Manang. Dagiti gagayyemko a kaopisinaak ti kaduak a nagpasiar. Diak met ngamin ammo a pasiarennak ni Harold. Kalpasan a naggapuak idiay munisipio, nagdiretsoak ditoy balayyo, Mrs. Rubio. Amangan kunak no napateg ti ibagayo kaniak. Agyamanak ta pinatgam ti kiddawko a yaaymo ditoy balay. Saankayo a mapagkedkedan. Dakkel ti utangmi nga agkabsat kadakayo iti daydi Mayor Rubio. Nadanod met ngata ni Harold ti kabsatmo idiay opisinada, ket napatgan ti kalikagumna a maipasiarna ni Rodessa. Wen ket ngata. Dayta ti nagpaayabak kenka. Mariknak ti napalalo a panagayat ni Harold ken ni Rodessa. Ania? Nasingpet ni Harold. Agpadada ken ni Rodessa. Agbagayda la ketdi. Ania la ketdin a ragsakko no adda pakaikarian ti kabsatko iti anakyo, Mrs. Rubio? Ammoyo met no kasano ti kinakurapaymi. Napalalo a ragsakko, ta naikkanak manen iti gundaway a mapasiarka. Agyamanak la unay. Mababainak kadakayo, Manong Harold. Saanka nga agbain kaniak. Kayatko a naasideg ti riknam kaniak. Ania? Saan a daytoy ti umno a lugar a pangipudnoak kenka. Ngem sapay koma ta maawatannak no ipudnok ti panagayatko kenka. Ha? Rodessa, ikarik a no ayatennak, saankanto nga agbabawi. Gapu ta napudno ti panagayatko kenka. Nakaragragsakka met a dimteng. O ania, naipasiarmo kadi ni Rodessa? Saanko laeng a naipasiar, Mama. Naipudnok payen ti panagayatko kenkuana. Apay nga agkatawakayo, Mama? Ay, maragsakanak laeng, iho. Ammok, magun-odmo ti panagayat ni Rodessa. Dayta laeng, no adda kayan-ayatna. Maawanankan sa met ta nadagus iti namnama. Sigun ken ni Bade, awan kano pay ti kayan-ayatna. Agar-arem ngata pay laeng ni Ananias kenkuana. Maag ni Rodessa, no paayennaka, ket sabali ti pakiayan-ayatanna. Natalekkayo la unay a mabalin a kayatnak met ni Rodessa. Siempre, saanka laeng a baknang. Nasingpet ken guapoka. Nasiribka pay, iho. Nasingpet daydi Papa. Saanna a kayat a pagpannakkeltayo ti kinabaknangtayo. Dakkel ti naitulong daydi papangmo kadagidiay nga agkabsat. Mama, imbagak idin kadakayo. Kayatko a no ayatennak ni Rodessa. Gapu ta nagtaud iti pusona ti panagayatna kaniak. Awan iti kondision. Saan a mapilpilitan laeng. Madlawko nga alusiisenka manipud pay dimtengka, Rodessa. Ania, kumusta ti panangipasiar ni Harold kenka? Nasayaat met, Manang Badet. Ibagak ngata kenkuana ti panagpudno ni Harold kaniak. Ania? Impudnona kadi ti panagayatna kenka? Ay, kua, Manang. Ammok. Dakkel ti panagayatna kenka. Saannaka koman nga ipasiar no awan panagayatna kenka. Ken wen gayam, naggapuak idiay balay da Mrs. Rubio. Ket dakayo ken Harold ti nagsarsaritaanmi. Manang? Pabor ni Mrs. Rubio a sika ti makaayan-ayat ni Harold. Ania? Banag a pakaragsakak la unay. Nagasatka, Rodessa. Wen, nagasatka. Ta sika ti pinili ni Harold nga ayaten. Makaay-ayo a buybuyaen ti kinabun-as ti panagdakkel dagiti pagay, Tatang. Ad-adda a pimmuskol ti panaggipida idi naabunnoanda manen. Duma laeng ken pagimbaganna no maysa nga agrikulturist ti anakmo. Nawan la ketdi ti trabahok, Tatang. Tulongankayo ditoy talon. Kabaelak pay met ketdi. Naandolak pay, barok. Kita met a. Ne, ne, ne. Asino ta kinlugan iti daydiay? Kasla ni Harold met daydiay? Oh, ni Harold nga agpayso. Agmaymaysa met. Saanna met a kadua ni mamana. Ania ngata ti gagarana? Mabiit lang, Tatang. Amangan no adda napateg nga ibaga ni Sir Harold. Talaga a naimbagkayo iti daydi papangmo, Sir Harold. Sayang laeng ta natay gapu iti pannakaatakena. Kinapudnona, Tata, kayat ni Attorney Franco nga agtandemkami inton sumaruno nga eleksion. Ania? Oh, mayat! Dakkel ti namnamam a mangabak. Padam daydi papangmo a naimbag a tao. Ngem, awan ti ambisionko iti politika, Tata. Ah? Ipamaysak laengen ti mangtulong ken ni Mama a mangasikaso kadagiti negosiomi. Ah, sige, ah. Sige. Ituloyyo man pay lang ti agsarsarita ken ni Anyas ta adda papanak. Pudno ti kuna ni Tatang, Sir Harold. Dakkel ti namnamam a mangabak no kas pangarigan. Makatulongak latta iti sabali a wagas. Saanak a makapagbayag, Ananias. Pimmasiarak laeng. Ania ti kunam, Ananias? Pimmasiar idiay balayyo ni Harold? Wen, ngem saan a nagbayag. Nakisarsarita la biit. Adda koma kayatko nga ibaga kenka. Saan koma a sabali ti pagawatam, ha? Maipapan iti ania? Saanko koma a pakabasolan ti isusurotko manen kenkuana. Ania? Diak ngamin kayat a mabainnan. Saan koma a rumbeng ta agayan-ayattan. No umuna ta nagpudno met iti panagayatna kaniak. Kasano ngarud ita? Pangngaasim, saanka koma nga agpanunot iti sabali. Ngamin, sika met ti ay-ayatek. Ay-ayatenka met unay. Ngem naimbag a tao ni Harold ken baknangda. Please, saanmo koma a tagibasiten ti kinataom. Diak maliklikan a panunoten dayta. Ania laengen ti sawenna no maammoanna nga agayan-ayattan? I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I hold you in my love where you belong. Naimbag ta nalagipko a dagus ket sinublik daytoy a kuintas iti kuartok. Nangngina ti inggatangko iti daytoy. Saanko pay a kaayan-ayat, ngem napanunotko nga isagutan. Ni Ananias ti rimmuar iti balay dagiti agkabsat. Sinaruno ni Rodessa. Naginniggemda iti ima. Ania ti kayat a sawen daytoy? At ti nasayaat pay, darasek ti lumugan iti kotsek sakbay a madlawdak. Masapul a makapanawakon. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ananias, ti kotse. Kasla naggapu met ditoy. Mabiit laeng. Malasinko daydiay a kotse, a. Ngem saan met Harold diay naglugan. Ania? Oh, Ananias. Kunak man no nakapanawkan. Addaka pay met la gayam dita. Manang? Adda nadlawko nga andar ti kotse, isu a dinardarasko ti rimmuar. Nakaadayon a, Manang. Ah? Ananias, apay a dika matimtimek? Ah, sige. Ipagpagnak laengen. Bareng adda masabatko a pagluganan. Saanak la ketdi a nagbiddut, Rodessa. Ditoy sango ti balay ti naggapuan diay kotse a nangngegko a pimmanaw. Ha? Ni Harold ngata nga agpayso daydiay. Ti ammok ni Harold ti kasarsaritam. Saan met, ta ni met gayam Ananias ti kaduam itay ditoy ruar. Kunak man no iti balay da Badet ken Rodessa ti naggapuam, iho. Isu a narabiianka a nagawid. Apay a kasta ti langam? Nakaliglitayka. Mama. Adda kadi problema? Ay, mabiit laeng. Ania dayta a kahita? Ania't linaonna dayta? Kuentas, Mama. Isagutko koma daytoy ken ni Rodessa. Apay, kaayat-ayatmo kadin ni Rodessa? Inaklonna kadin ti panagayatmo? Saan pay, Mama. Ngem napanunotko nga isagutan ni Rodessa tapno maipaneknekko ti panagayatko kenkuana. Oh, talaga nga ay-ayatem unay-unay ni Rodessa. Nagdiretsoak idiay balayda kalpasan a nagatangko daytoy a kuentas. Ngem saanakon nga nagtuloy kalpasan a nakitak ida iti kaayan-ayatna iti ruar. Addan kaayan-ayat ni Rodessa? Nakitak ti nairut a panaginniggemda iti ima. Kayatna a sawen, agayan-ayatdan. Apay a dika nangawisam kaniak? Napinpintas a pagpasiaran ditoy. Di ngamin, Rodessa. Aglalo no ti kaayan-ayatmo ti kaduam. Ha? Wen gayam. Adda kayatko nga isagut kenka. Awatem. Ha? Ania daytoy? Lukatam tapno maammuam. Sige. Ha? Kuentas? Nagpintasan a kuentas? Nangina la ketdi ti pananggatangmo iti daytoy. Isagutko koma kenka dayta idi rabii. Uray saanta pay nga agayan-ayat. Tanda dayta ti napudno a panagayatko kenka. Napanka idiay balay idi rabii? Wen, immayak. Ngem saanakon a nagtuloy kalpasan a nakitakayo ken ni Ananias. Ania? Saanak la ketdi a nagbiddut iti nakitak. Kaayan-ayatmo ni Ananias, saan kadi? Ha? Saanka koman nga agulbod kaniak. Maawatko ti pannakapaayko. Ngem kayatko pay laeng isagut daytoy a kuentas. Harold? Ngem no daytoy a kuentas ti diyo pagkinaawatan, manipud iti tapaw ti bantay daytoy a resort, ibellengmon dayta a kuentas iti baba. Nagdardarasakon nga immay. Gapu ta inyawagyo a napateg ti ibagayo kaniak, Mrs. Rubio. Talaga a napateg ti ibagak kenka, Badet. Maipanggep kada Harold ken ni Rodessa. Huh? Ania ti maipanggep kadakuada? Dimteng ni Harold idi rabii a naliday. Iggemna ti kahita ti kuentas nga isagutna koma ken ni Rodessa. Ania? Nakadanonen iti balayyo idi rabii. Ngem saanen a nagtuloy. Kunakto pay ket. Saanak a nagbiddut iti nangngegko nga ungor ti lugan a nagsardeng iti sango ti balaymi. Uray saanna kano pay a kaayan-ayat ni Rodessa, kayatna nga isagutan iti kuentas ti kabsatmo. Tapno maipariknana ti nalaus a panagayatna ken ni Rodessa. Idi rimmuarak, saankon a nakita ni Harold. Gapu ta saanen a nagtuloy daytoy, kalpasan a nakitana ni Rodessa ken ti kaayan-ayatna iti ruar ti balayyo. Ha? Ni ngata Ananias ti ibagbagana? Asino kano ti nakitana, ma'am? Saan nga imbaga ni Harold. Paborak a ni Rodessa ti makagasat ni Harold. Ngem, sayang, adda met gayam kaayan-ayatnan ti kabsatmo. Kapampanaw laeng ni Badet. Dandani nagdanonkayo ditoy balay. Naggapuam kadi, iho? Kaitultulnogko ni Rodessa idiay balayda, Mama. Ania? Kunak man no naupaykan iti panagaremmo kenkuana, iho. Kalpasan a naammoam nga addan kaayan-ayatna. Inawisko a nagpasiar iti resort, Mama. Ania? Kasdiay ti kinasin-aw ti panagayatko ken ni Rodessa. Naimbagto laeng a pakalaglagipanna. Talaga a nasingpetka, anakko. Asino kadi ti ibagbagam a kaayan-ayat ni Rodessa? Am-ammoyo unay, Mama. Maklaatka la ketdi no maammoam. Asino? Ni Ananias. Ania? Ti anak ti mannalon? Oh, maysa la a nakurapay ti nangatiw kenka. Nabiit kano pay a nagayan-ayatda, Mama. Saanko pay a naipudno ti panagayatko ken ni Rodessa. Oh, saan a mabalin daytoy. Nagasat ni Ananias, Mama. Umapalak. Ngem, masapul nga awatek ti pannakapaayko. Pintas daytoy a kuentas. Nangina la ketdi daytoy. Makonsensiaak a mangisuot iti daytoy a kuentas. Amangan ngamin no masair ti rikna ni Ananias no makitana. Ngem, dayawek ti kinapudno ni Harold iti panagayatna kaniak. Raemek ti kinapakumbabana, uray paknang. Rodessa? Oh, kasaritaka man? Ni Manang Badet. Kasla makaunget met ti dimagna. Apay ngata? Rodessa! Manang Badet, saan a nakatrangka ti ridaw. Sumrekkayo lattan. Naggapuak idiay balay da Mrs. Rubio. Agpudnoka man kaniak. Agayan-ayatkayo kadin ken ni Ananias? Ha? Saanka a makapagulbod kaniak. Ta nakitanakayo ni Harold. Manang. Ammok nga ammom dayta. Ta nagsaritakayon ken ni Harold. Maagka, Rodessa, no ni ketdin Ananias ti ayatem. Saanak gayam a nagbiddut. Kotse ni Harold ti nakitata idi ket naggapu iti balayyo. Wen, Ananias. Saan kano a nagtuloy. Gapu iti pannakakitana iti panagkinnibinta. Ket impapannan nga agayan-ayatta. Saanko pay a nakasarita ni Harold. Ania laengen ti maibagbagana maipanggep kaniak? Awan met ti problema ken ni Harold. Nasingpet. Rodessa? Saan koma a masair ti riknam iti panangdayawko iti kinasingpetna. Sika ti ay-ayatek. Ket naaklonnan ti pannakapaayna. Nataknang ni Harold. Baknang ngem napakumbaba. Wen, ni Manang Badet ti problemata. Saan a pabor iti relasionta. Ngamin, ni Harold ti kayatna a pakiayan-ayatak. Nagpintasen daytoy a kuentas. Nangina la ketdi daytoy. Saan ngata a daytoy ti kuentas nga imbaga kaniak ni Mrs. Rubio nga isagut koma ni Harold ken ni Rodessa? Ngem, apay nga adda ditoy? Inted kadi ni Harold ken ni Rodessa? Apay nga adda ditoy? Manang, apay nga addaka ditoy kuarto? Kunak no addaka itayen. Saan a nakatrangka isu a simrekak lattan. Ngem awanka met gayam. Naggapuam? Ha? Saankan nga agulbod? Nagsarakkayo ken ni Ananias? Manang, maawatam koma met ti marikriknak. Ni Ananias ti ay-ayatek. Maagka. Awan serbi ti kinasiribmo, Rodessa. Diak pay ngamin nasango a kinasarita ni Ananias ket ayabamto man ketdi ditoy balay ta kasaritak. Manang, ania ti pangpanggepem? Saanmon a damagen pay. Wen gayam, apay daytoy kuintas? Insagut ni Harold kaniak. Oh, makitam ti panagayatna kenka. Iti laksid ti pannakaammona nga addan kaayan-ayatmo, sinagutannaka pay laeng iti kuintas. Talaga a nadakkelen dagiti baka a taraken ni Ananias. Nawawalatda, ta adda parsiakda a mestiso wenno pulida kunak koma. Unay met ti panagsasaokon, ania a parsiak? Nagaget nga agtartaraken iti dingwen ti anakko. Maisamirana latta, uray adda trabahona. Nay, adda nagsardeng a kotse iti batog ti ruangan. Ni Mrs. Rubio. Tulongan ditoy. Istong! Mrs. Rubio. Adda kadi ni Ananias? Ne. Mrs. Rubio? Isu daytan dimsag iti tricycle. Ananias, mabalin kadi a makasaritaka? Dumanantayo iti uneg, Mrs. Rubio. Ania ngata ti gagarana kaniak? Ammom la ketdi ti gagarak no nakapagsaritakayon ken ni Harold. Saankami pay a nagkita, misis. Apay kadi? Diak ammo no kasano nga ibagak kenka daytoy. Nakababain man ngem nagribalanyo ni Rodessa, ket sika ti kinayatna. Gapu ta siak ti ay-ayatenna. Naturedka nga agsasao. Kasla kayatmo pay ti agpannakkel kaniak. Nagubsangka. Ngem saan a rumbeng a tutupanka. Sipapakumbabaak nga agpakawan kadakayo no madi ti panagsaad ti imbagak. Ngem ania kadi ti gagarayo kaniak? Ad-adda a maibagay ni Harold a para ken ni Rodessa. Isu a no mabalin, sika laengen ti agpabusoy. Ania? Nasingpet ti anakko. Immala latta iti daydi mayor nga amana. Ammok a naragsakdanto ken ni Rodessa no isuda a dua ti agkagkasat. Nakapanawen ni Mrs. Rubio. Siak met ti makisarita kenka, anakko. Nangngegko ti nagsaritaanyo ngem saanak a nakibiang. Tan? Naimbag la unay a tao daydi Mayor Rubio. Adu ti natultulonganna. Ammok dayta, Tatang. Maysa ni Rodessa kadagiti naikkan iti gundaway a makapagadal. Agingga iti napagturposda iti kolehio. Ken naaddaan iti pagtrabahoan. Ket immala ni Harold iti amana. Ilalaem koma ti panagpagayamyo. Ania ti kayatyo a sawen iti dayta, Tatang? Masiribka. Ammok a maibuksilam ti kayatko a sawen, anakko. Kayatyo kadi a sawen, gapu iti kinaimbag ni Harold kaniak, gapu ta nakurapayak, agpabus-oyak, ket isakripisiok ti panagayatko ken ni Rodessa. Nakadanontan ditoy balayyo. Ngem, aglamlamiis dagiti dakulapmo. Ananias. Nasaysayaat no sanguek ni manangmo. Rodessa, Ananias, ania ti ar-aramidenyo ditoy ruar? Sumrekkayo ta agsasaritatayo. Kayatdak kano a kasarita, Manang Badet. Saanakon nga agpalpalikaw pay, Ananias. Idi pay laeng, saankon nga anamongan ti panagdatdatonmo iti kabsatko. Gapu ta kayatko a ni Harold ti makaayan-ayat ni Rodessa. Namnamaek a mangngegko dayta kadakayo. Idi pay laeng, nadlawkon a saankayo a pabor iti panagaremko ken ni Rodessa. Naimbag ta ammom dayta. Nanumoak unay no maibiligak ken ni Harold. Ngem sika ti ay-ayatek, Ananias. Rodessa, mapanka iti kuartom. Kayatko a duakami laeng ken Ananias ti agsarita. Ngem, Manang. Sige, Rodessa. Tungpalem ni manangmo. Nasaysayaat nga agpayso no duakami laeng nga agsarita. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nalabit a saannak a maawatan no apay a ni Harold ti kayatko a para ken ni Rodessa, Ananias. Saan a gapu ta maysaak nga ambisiosa. No di ket, kitkitaek ti pagimbagan ti kabsatko. Ammok dayta, Manang. Pudno a nakurapayak. Ngem adda met naturposko nga adal ken agtrabtrabahoak. Saan la a dayta, Ananias. Adu ti pakaarusak ken ni Harold. No kinasingpet ti sapsapulen ni Rodessa, kastaak met. Ken ammok met a talaga a naimbag a tao ni Harold. Nasayaat ta ammom dayta. Ngem saan laeng a dayta. Gapu ta dakkel ti utangmi a naimbag a nakem iti pamilia da Harold. Dayta ti maysa a gapuna. Ta no saan a gapu iti daydi Mayor Rubio, diak la ammo no ania koma met ti nagtungtungpalan ti biagmi. Manang Badet. Sapay koma ta maawatam dayta, Ananias. No pudno nga ay-ayatem ti kabsatko, nakasaganaka a mangisakripisio iti bukodmo a rikna para laeng iti pagimbaganna. Mama, saan a rumbeng ti inaramidyo. Saan koma a dakayo ken ni Manang Badet ti agtulag. Harold. Saanakto met laeng a naragsak no saan a siak ti ay-ayaten ni Rodessa. Awan ti gapuna a saannaka a maayat ni Rodessa. Awan ti mabalintayo no ni Ananias ti ay-ayatenna. Wah, talaga a naimbagka a tao, iho. Immalaka iti daydi papangmo. Saanko kayat nga aramaten ti kinabaknangtayo, Mama. Tapno laeng magun-odko ti kayatko. Sika pay ketdin ti agsakripisio. Imbilangkon a gayyem ni Ananias, Mama. Saan a kinamanagimbubukod ti mangdadael iti kinasingedmi. Agpakpakaasiak kenka, Manang Badet. Maawatandak koma. Saanmo koma met a lapdan ti pagragsakak. Rodessa, saanka koma nga agbalin a maag. Ni Harold ti para kenka. Kitkitaek ti pagimbagam. Ngem ni Ananias ti ay-ayatek, Manang. Awan ti gapuna a dimo masursuro nga ayaten ni Harold. Adu ti pangatiwanna ken ni Ananias. Manang. Oh, ania ti pagsangitam? Nagasatka ta sika ti ayaten ni Harold. Laglagipem. Adu ti utangta a naimbag a nakem iti pamiliada. Saanta a makabaybayad. Dinak koma met konsensiaen, Manang. Bigbigek ti utangko a naimbag a nakem kada Harold. Ngem saan koma a dayta ti makalapped kaniak iti panagragsakko. Ket pakaragsakam met ti ibagbagak. Denggennak koma, Rodessa, adingko, ha? Tingitingem a naimbag ta riknam. Agpanunotka. Saankanto nga agbabawi no ibaw-ingmo ti panagayatmo ken ni Harold. Siririingkay pay la gayam a masangpetak, Tatang. Inur-uraydak kadi. Madlawko a nalidayka. Saanak la ketdi nga agbiddut. Naggapuka iti balay da Rodessa. Kinasaritanak ti kabsatna maipapan iti ayan-ayatmi ken ni Rodessa, Tatang. Saan kadi pay la nga makaanay ti pannakisarita ni Mrs. Rubio kenka? Laglagipem a makitaltalonta kadakuada. Saan a kas karina nga isakripisiok lattan ti panagayatko ken ni Rodessa, Tatang. Kasanon ni Harold? Kasanon no kasaritanaka met? Tang. Oh, saanka a mabain kenkuana? Ipagpagapum la koman iti kinasayaatda. Nupay adda kinasabrak ti ugali ni Mrs. Rubio no maminsan. Ad-adda mariribukanak kadagita nga ibagbagayo kaniak, Tatang. Ay, sige. Mapanka maturogen tapno makainanaka. Ananias, ammok nga immaynaka kinasarita ni Mama. Saanmo a pampanunoten no aniaman dagiti imbagana kenka. Harold. Pudno nga ay-ayatek ni Rodessa. Ngem maawatko a sika ti ay-ayatenna. Wen, maawatko ti pannakapaayko. Kablaawanka. Agyamanak. Saan a dayta ti mangdadael iti panagpagayamta. Saanmo pakadanagan ni Mama. Tinubngarko ti nagsaritaanda ken ni Manang Badet. Mabainak unay kenka, Harold. Naimbagka a tao. Saanakto met laeng a naragsak no mapilpilitan ni Rodessa a makiayan-ayat kaniak. Nakitakayo idi a nairut ti panagpinnetpetyo iti ima. Nailasinko idi ti kotsem. Diak impagarup a nakitanakami gayam. Ita laeng a maibagam dayta kaniak, Harold. Gapu iti naimatangak, inkeddengko nga agpabus-oyak laengen. Kablaawanka manen. Nabang-aranak iti dayta nga imbagam. Naimbagka a gayyem. Apay nga agluluaka? Saanka kadi a maragsakan iti daytoy a panagkitata? Naragsakak, Ananias. Ngem malidayanak gapu ken ni Manang Badet. Kayatnak a piliten a lipatenka laengen tapno nauwayan ni Harold nga agarem kaniak. Saankan nga agladingit. Adda napintas nga ipadamagko kenka. Nagsaritakamin ken ni Harold. Ania? Maragsakanka la ketdi iti daytoy a maammuam. Inkarina kaniak a saannan a singaen pay ti ayan-ayatta. Kasta kadi? Naimbag a tao ni Harold. Saanna a kayat a madadael ti panaggayyemmi gapu laeng iti panagribalmi iti pusom. Agyamanak. Makasangitak iti dayta a naammuak, Ananias. Ania ti kunam, Harold? Apay nga inaramidmo dayta? Saan a rumbeng a sika ti rimmukma. Mama, saan a gapu ta baknangtayo. Nangato la unayen ti panagkitkitatayo iti biagtayo. Saan a kayat daydi Papa dayta. Ania? Saanko a kayat a tagikuaen ti saan a naikari a para kaniak. Saanakto met laeng a naragsak no pilitek nga ayatennak ni Rodessa. Nasingpetka, iho. Amangan no katkatawaennatan ni Ananias, ta inka pay ket nagpakawan kenkuana. Saanko man a dayta ti panpanunotenyo pay, Mama. No saan man a ni Rodessa ti naikari a para kaniak, makasarakakto iti sabali. Ah, naglaingkan, Rodessa? Itaka la a sumangpet? Napnapananyo kadi manen ken Ananias? Ha? Ni, Manang, ania kadi ti pampanunotam? Rodessa, talaga kadi a natangken ti ulom? Saannakon nga ikankano? Agpakpakaasiak kenka, Manang. Aklonem koman a ni Ananias ti ay-ayatek. No ania la unayen ti nakitam iti daydiay a tao? Isardengmo koman nga ideldel ni Harold kaniak. Nakapagsaritadan ken ni Ananias. Ania? Sakbay a nagsaritada, nakasarita ni Harold ti inana. Ah? Saan a pudno dayta? Oh, naibaga gayamen ni Rodessa dayta kenka. Wen, pudno. Naimbag unay ni Harold. Ket saanna a kayat nga ideldel ti bagina ken ni Rodessa. Idinto ta ammona a ni Harold ti ay-ayatenna. Mabainak kadakayo, Mrs. Rubio. Badet, nautobko a saan a rumbeng dagiti imbagbagak ken ni Ananias. Ania? Kayatko a nasayaatkami iti imatang dagiti tao. Saanko pay a naibaga daytoy kenka. Al-alukoyak ni Harold a tumaraya a mayor iti sumaruno nga eleksion. Maragsakanak para iti dayta. Ammok, dakkel ti namnama ni Harold a mangabak gapu iti daydi asawayo. Sayang ngarud, nagmayat koma no isuda ken ni Rodessa ti agkagaset. Bay-anyo, alukoyek latta ti kabsatko. Ania? Kababainna koma. Gapu ta kasla ideldelko ti kabsatko iti anakyo. Maawatanka. Naimbag ni Harold. Isu a babalawek no apay a saanna nga irupir ti panagayatna ken ni Rodessa. Saan a mabalin daytoy. Masapul a makapanunotak iti pamuspusan tapno agsina da Rodessa ken Ananias. Apay ketdin a diak aramiden? Naimbag ta nalagipko daydiay. Kitaek laeng no saan a makagura ni Ananias. Ket isunton a mismo ti mangisina iti kabsatko. Ladingitek laengen daytoy nga aramidek. Mabalinak a guradakto. Ngem pagimbagan met laeng daytoy ni Rodessa. Kunak no data laeng. Madanonta met gayam ni Harold iti daytoy a restaurant. Sapay koma ta saanak a makasinga kadakayo ken ni Ananias, Rodessa. Siak a mismo ti nangkiddaw iti daytoy a panagsasangotayo. Ania? Adda ibaga ni Harold kadata, Rodessa. Manipud idi naammoak nga agayan-ayatkayon, inkeddengko a lipatenkan, Rodessa. Ngem kayatko ti makipagayam kadakayo. Agyamanak unay, Harold. Agyamanak, Harold. Excuse me. Sungbatak labi iti awag ni Mama. Hello? Kaaw-awag ni Attorney Franco. Kayatnaka kano a makasarita. Kasla ammokon ti ibagana. Nagsaritatayo idin. Patgam koma laengen ti kiddawna a makisarita kenka, iho. Apay, sadino kadi ti ayanmo? Addaak ditoy restaurant, Mama. Kaduak da Ananias ken Rodessa. Ha? Urayendak laeng a makasangpet dita balay, Mama. Isunton ti panagsaritatayo. Isu met la gayam a saanka a nakita iti kuartom itay. Immunaka gayamen ditoy talon, anakko. Parbangon pay laeng itay makapuotak, Tatang. Naridamka talaga nga agriring. Saanak ngaminen a nakaturog pay. Itay manggapon nga aglawag, immayakon iti talon. Idi pay la rabii a nadlawko a naragsakka. Talaga naragsakak, Tatang. Ngamin, nagsasangokami kada Harold ken Rodessa iti restaurant. Ket impanamnamana a saannan a singaen ti kaayan-ayatko. Diak ammo no rumbeng a maragsakanak. Saantayo nga ammo no ania ti sumaruno a mapasamak, anakko. Nadlawko a napudno ni Harold kadagiti imbagana, Tatang. Saan laeng a nagbayag ti pannakisaritana kadakami ta inawagan ni mamana. Kayatsa ngamin ni mamana nga agtaray a mayor inton eleksion. Panagkunak, saannaka nga inggaan ni Attorney Franco nga allukoyen tapno umannugotka laeng nga agkandidato a mayor. Nagsaritatayo idin, Mama. Awan ti issemko iti politika. Kayatko a surotem ti tugot daydi papam. Makapagserbiak latta no kayatko. Iho, panunotem a naimbag. Wen gayam, talaga kadi nga insukomon ti panagayatmo ken ni Rodessa? Sakbay a masaktanak, Mama. Amangan no ania pay ti mapanunotko nga aramiden. Manglipatak laengen. Kunak no nagkuyogkayo manen ken ni Rodessa. Saan pay ngamin a nakasangpet? Naladawak ngamin a dimmanon iti opisinada. Amangan no sinuko ni Harold. Manang Padet. Apay a kasta ti panangkitam kaniak? Saanko met ketdi a sigurado. Ah, mabiit laeng, a. Adda alaek iti kuartona. Ipakitak kenka. Nagturong iti kuarto ni Rodessa. Ania ngata daydiay? Maburburtiaanak. Wen gayam, napanan ngata ni Rodessa? Pudno ngata a sinuko ni Harold? Idinto ta nalpasen a nagsasaritakami. Oh, daytoy. Kuintas? Apay dayta a kuintas, Manang Badet? Wen, napintas a kuintas, ania? Ammom, nangina ti inggatang ni Harold iti daytoy a kuintas. Insagutna ken ni Rodessa. Ania? Amangan no pagarupem nga agul-ulbodak, nga agar-aramidak iti rason tapno isinem. Ti lang kayatko a panunotem, Ananias. Apay nga inawat ti kabsatko daytoy a kuintas a regalo ni Harold? Idinto ta agayan-ayatkayon. Awan ngata ti panagayatna ken ni Harold? Oh, saanka a makasao? Saan kadi a pudno ti kinunak? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kagapgapu laeng ni Ananias ditoy balay, Manang Badet. Ha? Apay nga adda kenka ti kuintas? Impakitak ken ni Ananias. Ania? Imbagak kenkuana nga insagut ni Harold daytoy kenka. Apay nga imbagam dayta ken ni Ananias, Manang? Apay a kasla mabutengka? Siguro, pudno ti imbagak ken ni Ananias, ania? Nga, ania, Manang? Kastoy, agayan-ayatkayon ken ni Ananias. Ngem apay nga inawatmo pay laeng daytoy a kuintas? Saan ngata nga adda met panagayatmo ken ni Harold? Manang. Oh. Pagduaduam kadi ta riknam, Rodessa? Saan a pudno dayta, Manang. Kabsatka! Ngem apay a kastoy ti ar-aramidem kaniak, Manang? I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever. Idi pay laeng ub-ublagenka. Ita ania ti naduktalam? Tatang, diak kayat a kedngan ni Rodessa. Agingga iti diak makasarita. Kayan-ayatnaka ngem apay nga inawatna ti sagut ni Harold kenkuana? Tatang. Apay nga inlimedna kenka? Pangaasiyo. Saanyo koma nga ad-adda a riribukan ti panunotko. Agpanunotka koma a naimbag, anakko. Ulitek ti ibagak kadakayo. Masapul a makasaritak a mismo ni Rodessa. Ay-ayatek unay. Ket agtalekak kenkuana. Ananias, pakawanennak koma. Agsangsangitka nga immarakop kaniak? Ken apay nga agpakawanka kaniak? Maipanggep iti kuintas nga impakita ni Manang kenka. Naklaatak ngarud iti naammoak kenkuana. Isu ngarud nga agpakpakawanak kenka. Sorry no inlimedko. Ngem, saan koma a dayta ti pagduaduaam kaniak. No adda pay kayatmo nga ilawlawag kaniak, dumngegak. Imbabawi ni Harold nga ited kaniak ti kuintas. Kalpasan a nakitana ken naammoanna nga agayan-ayatta. Ngem intedna met laeng kaniak. Kastanda kano ti panagayatna kaniak. Ania? Saan koma a dayta ti pagduaduaam, Ananias. Ay-ayatenka unay, Rodessa. Ay-ayatenka, Ananias. Ket daytoy a singsing ti tanda ti napudno a panagayatko ket... Ananias, apay a diak metten makita ti singsing iti ramaymo? Ha? Wen nga agpayso, ita la a madlawko. Saan gayam a nakayusong iti ramayko. Nalipatak siguro. Ania? Imbagak kenka idi. Ipategmo ti singsing a sagutko kenka. Kas tanda ti panagayatko kenka. Ta no mapukawmo, kasla napukawmo metten ti panagayatko. Uray saanka a pinaayaban, immayka latta ditoy balay. Adda kadi napateg nga ibagam kaniak, baket? Adda, Mrs. Rubio. Maipanggep daytoy iti kuintas. Oh. Apay dayta a kuintas? Mabiit laeng. Kasla malasinko dayta. Saankayo a nagbiddut iti pampanunotenyo? Daytoy a kuintas ket insagut ni Harold ken ni Rodessa. Nakigtot ni Ananias idi impakitak kenkuana daytoy. Gapu ta saanna a kabaelan nga isagutan ni Rodessa iti kasta ti kangina a kuintas. Saan laeng a dayta, Mrs. Rubio. Masiguradoak a pampanunoten ita ni Ananias. No awan ti pateg ni Harold iti puso ni Rodessa, apay nga inawatna daytoy a kuintas? Gapu ta nangina dayta a kuintas. Amangan no daytoy ti saanda a pagkinaawatan a mangitonda iti panagsinada met laeng. Wen nga agpayso. Kayatna a sawen, adda pay laeng namnama a mabalin nga ibaw-ingto met laeng ni Rodessa ti imatangna ken ni Harold. Wen nga agpayso. Diak nadnadlaw nga awan iti ramayko ti singsing nga insagut ni Rodessa kaniak. Isu pay ti nakadlaw. Ayan ngatan daydiay a singsing? Diak met ammo no sadino ti nangidisdissuag. Ngem, adda laeng ditoy daydiay. Saan a mabalin a mapukaw. Nakalukat ti ridaw ti kuartom isu a simrekak lattan. Kasla adda sapsapulam? Ti singsing, Tatang. Ania a singsing? Nini, nini. Mabiit man laeng. Diak met makitan dita ramaymo. Ni Rodessa ti nakadlaw nga awan iti ramayko daydiay a singsing. Apay ngamin a pinukawmo? Saanko a pinukaw. Diak la ngamin ammo no sadino ti nangidisdissuag. Amangan no diak met napupuotan a naregreg. Imposible met dayta nga ibagbagam. Napukawmo dayta. Idinto nga, ay, Apo, aya napateg daydiay ta insagut kenka ni Rodessa. Isu a napatpateg siguron ti kuintas nga insagut ni Harold. Ania ti kayatyo a sawen? Amangan no isukadnaka gapu laeng iti dayta. Birokem ti singsing. Amangan no dayta ti saanyo a pagkinaawatan. Uray asino met, pukawem ti insagutna kenka. O, ania ita? Di kasla sikan ti nangpukaw iti panagayatna kenka. Dayta ti nagsaritaanmi ken ni Batet, Harold. Saan gayam nga ammo ni Ananias a sinagutam iti kuintas ni Rodessa. Ania la ketdi ni Manang Badet? Saanna koma nga imbaga dayta ken ni Ananias. Saanmo a babalawen pay ni Badet. Mama, kalpasan a naammoak nga agayan-ayatdan, nagbalin laengen a gagangay a sagutko ken ni Rodessa daydiay a kuintas. Apay nga inawatna daydiay a kuintas? Amangan no adda met nalimed a riknana kenka, iho. Saankayo koma nga agpanunot iti sabali, Mama. Ania daytoyen? Amangan no napukaw metten ni Ananias ti singsing. Ngem, ania ti napasamak? Inyunay-unayko met idi kenkuana. Rodessa, apay? Kasla adda pakariribukam? Manang Badet. Ammok, nagkitakayo manen ken ni Ananias. Maawatannak koma, Manang. Ammok, kagurayo ni Ananias. Ket dayta ti gapuna nga iti ruar ti pagkitkitaanyo. Ania met ti nagsarsaritaanyo? Nagsaritaanyo kadi ti maipanggep iti kuintas nga insagut kenka ni Harold? Nagpakawanakon ken ni Ananias. Apay koma nga agpakawanka kenkuana? Iti ania a gapu? Gapu kadi ta adda met paset ni Harold dita pusom? Manang, pangaasim. Saanmo koma met a riribuken ti panunotko. Ay-ayatek unay ni Ananias. Naammoakon ti maipanggep iti panangpakita kenka ni Manang Badet iti kuintas nga insagutko idi ken ni Rodessa. Harold? Isu nga inkeddengko a kasaritaka. Duata laeng. Ha? Imbabawik nga insagut ken ni Rodessa daydiay a kuintas. Kalpasan a nakakitaak iti pammaneknek nga agayan-ayatkayon ken ni Rodessa. Ngem napanunotko nga ited met la kenkuana daydi a kuintas tapno adda pagalaglagipanna. Nga iti naminsan a paset ti biagna, ket nagayatak iti napudno kenkuana. Akwek, naklaatak idi makitak daydi a kuintas ken naammoak a naggapu kenka. Ngem dagus a simmiplot iti panunotko no ania ti panggep ni Manang Badet. Ania daydiay? Kayatna nga agsinakami. Ta sika ti kayatna a para iti kabsatna. Saanko a kayat nga ideldel ti bagik ken ni Rodessa. Diak kayat a mapilpilitan laeng a mangipadag kaniak. Baknangka, ngem nasingpetka, Harold. Nawaya koma a maaramidmo amin a kayatmo tapno matagikuam ti panagayat ni Rodessa. Saanko a kayat nga aramiden dayta. Inayatko ni Rodessa. Ngem saanko a kayat a siak ti makagapu a marakrak ti ayan-ayatyo. Ania kadi ti mapaspasamak kenka, Harold? Apay a nagbalinka metten a maag? Saankayo koma met nga agsao iti kasta, Mama. Makaanay koman daydiay a kuintas a mangdadael iti ayan-ayatda Ananias ken Rodessa. Saanko a kayat a gundawayan. Malagipko pay laeng daytoy imbaga kaniak ni Papa. Oh. Adu ti pagwadan a naibati daydi Papa kenka. Bagaymo koma a talaga ti agmayor. Isu a no umay manen ni Attorney Franco, umannugotka koman, iho. Napan manen dita ti saritaantayo, Mama. Pudno ti imbagayo itay. Adda amin kaniak ti gundaway. Ngem diak kayat nga ad-addanto laeng a masaktanak. Awan gapuna a dinaka masursuro nga ayaten ni Rodessa. Inulityo manen nga ibaga dayta. Kasanon no saannak a masursuro nga ayaten ni Rodessa? Amangan no agpungtotak, ket saanto met laeng a naragsak ti panagdinnami nga agassawa. Saritakayo gayamen ken Harold. Talaga a naimbag, immala iti amana. Tatang. Ngem apay a naliddayka pay laeng? Ammok a saanak latta a nawaya a mangpasiar ken ni Rodessa iti balayda. Ngem, adda pay dakdakkel a problemak, Tatang. Ti Singsing. Saanmo a nabirukan? Saan pay ngarud. Amangan no napukaw metten. Saanak nga agpakita ken ni Rodessa agingga iti diak makita daydiay a Singsing. No saanmo a mabirukan, di pay ket pulosen a dikay agkita. Pagtungpalanna dayta, agsinakayo ket mapan ken ni Harold ket isu ti makagasatna. Masapul a mabirokak diay Singsing, Tatang. Wen, kinasarita ni Harold daydiay nga Ananias, idinto a napintas koman dayta a gundawayna. Talaga a nasingpet ti anakyo, Mrs. Rubio. Bagayna la unay ti agmayor. Isu ngarud ti ibagbagak kenkuana. Ngem uray pay, saanko latta a maawat ni Ananias a para iti kabsatko. Isu nga ituloyko nga ipamuspusan ti panagsinada. No agsinada, mabalin a mariing ti namnama ni Harold. Ket ituloynanto met la ti agarem ken ni Rodessa. Madlawko man, Rodessa. Kanayon met ti namasapaka a sumangsangpet. Saankayo kadin nga agkitkita ken ni Ananias? Nabayagen a saankami a nagkita, Manang. Wen nga agpayso. Apay met a saan nga agparang ni Ananias? Agurayka. Addan sa ketdi saanyo a nagkinaawatan? Agasem? Maibturanna a dinaka makita? Ammona met ngamin a saan a nawaya a mangpasiar kaniak, Manang. Uray no saanak a pabor iti ayan-ayatyo, ibturanna latta koma ti panangpabpabainko kenkuana. Ta kasta ti napudno nga agayat. Ananias, kunak no maibturam a dinak makita. No manon nga aldaw a saanka a nagparparang kaniak. Pakawanennak koma. Ha? Ania ti kayat a sawen dayta panagpakawanmo? Diak pay nabirukan ti Singsing. Ania? Napukawmo ti Singsing? Apay a dimo inan-anadan, Ananias? Imbagak kenka idi nga ipategmo a kas iti panangsalimetmetmo iti panagayatko kenka. Umdas kadi a pakabasolek dayta kenka? Ulitek ti agpakawan kenka. No talaga a napategak koma, saanmo a pinukaw ti singsing nga insagutko kenka. Rodessa. Agasem, gapu iti nalaus a panagayatko kenka, siak payen ti nangisagut kenka iti singsing. Daytoy kadi ti mangdadael iti ayan-ayatta? Nasakit ti nakemko. Ta maibturam gayam a dinak makita iti mano nga aldaw. Isu a nasaysayaat no itultuloytan ti saanta a panagkita. Ania? Wen, liklikanta koma pay laeng ti agkita, Ananias. Kayatko, adalenta ti pudno a kaririknata iti tunggal maysa. Rumbeng kadi a kastoy ti pagtungpalanta? Masapul kadi nga aramidenta daytoy? Apay, pagduaduaam kadin ti panagayatko kenka? Sige, panawankan. Inton makaam-irista nga agpadpada, nangnangruna kenka. Isu laeng manen ti panagkitata. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nasakit ti nakemko. Agasem, dina inannadan ti singsing nga insagutko kenkuana. Dina la ammo no kasano ti kinapateg kaniak daydiay a singsing a kas iti panagayatko kenkuana. Rodessa? Rodessa? Apay, manang? Ania kadi ti napateg nga ibagam kaniak? Saan a nakatrangka ti ridaw. Rodessa. Apay, pagmangenko agsangsangitka. Saanak nga agsangsangit, manang. Napulinganak laeng. Ania? Dika nagulbod kaniak. Nabatat ti nangngegko, agsangsangitka. Apay, adda kadi saanyo a nagkinaawatan ken ni Ananias? Ha? Awan, manang. Nagulbodka pay laeng. Ammok, nagkitakayo ken ni Ananias. Manang, mabalin kadi? Panawannak pay laeng ditoy kuartok. Kayatko ti agmaymaysa. Sikanto met ngamin, no apay a dimo inannadan daydiay a singsing nga insagutna kenka. Dayta la ngaruden ti puon ti saanyo a nagkinaawatan. Nasakit ti nakem ni Rodessa iti pannakapukawko iti singsing, Tatang. Saankami kano pay la nga agkitkita. Ania? Adalanmi kano pay ti pudno a karirikna ti tunggal maysa. Mabiit laeng. Kasla saan nga umanay dayta a rason a pagsinaanyo? Tatang. Amangan no pagduaduaan metten ni Rodessa ti panagayatna kenka. Amangan no naallukoyen ti kabsatna a lipatennaka laengen ket ibaw-ingna ti imatangna ken ni Harold. Saan, Tatang. Saan a kasta ti kinarukop ti panagayat ni Rodessa kaniak. Uray ammo idi ni Harold nga agayan-ayatkamin ken ni Ananias, insagutna latta kaniak daytoy a kuintas. Saanko a pinukpukaw daytoy a kuintas. Indulinko. Idinto a ni Ananias, pinukawna ti insagutko kenkuana a singsing. Dina inikkan pateg ti panagayatko kenkuana. Rodessa? Iggem met dayta kuintas nga insagut ni Harold kenka. Nagpintasan kadi? Manang Batet. Nangina dayta. Uray kasano ti panagulbodmo kaniak, ammok, adda saanyo a nagkinaawatan ken ni Ananias. Kasla maawatakon ti kayatmo a sawen, Manang. Awan pay ti imbagbagak, Rodessa. Ngem, amangan nagduaduaka itan, ket nautobmon a nasaysayaat no ni Harold ti ayatem. Talaga a nasingedkan kaniak, Badet. Isu nga uray dayta a banag, dimo mailimed nga istoriaen kaniak. Gapu ta dakkel ti utangmi a naimbag a nakem kadakayo, Mrs. Rubio. Diak la ammo no ania koma met ti nagtungtungpalan ti biagmi no saan a gapu iti daydi mayor. Agyamanak la unay. Adukayo a saan a makalipat iti kinaimbag daydi asawak. Isu a diak inggaan nga allukoyen nga umannugot ti anakko koman iti diay a ni Attorney Franco nga agkandidato a mayor inton sumaruno nga eleksion. Ah, kasta kadi, Mrs. Rubio? Wen, ngem, diak mabalin nga ipapilit no talaga a saanna a kayat, Badet. Bagay ni Harold ti agmayor. Ket ammok, masurotnanto ti tugot daydi Mayor Rubio. No dadduma, maawatak met ti rasonna. Ta saannakto a matulongan kadagiti negosiomi. Ngem ti napateg kaniak, maituloyna koma ti natungday a napudno a panagserbi ti amana gapu iti kellaat nga ipupusayna. Dayta ti naibaga kaniak ni Badet. Gapu kano iti pannakapukaw ni Ananias iti singsing nga insagut ni Rodessa kenkuana idi aklonenna ti panagayatna. Inggeddengna a saanda pay laeng nga agkitkita. Ania? Oh, saanka kadi a maragsakan? Napintas daytoy a gundaway, iho. Dakkel ti gundawaymo a sika met laeng ti ayaten ni Rodessa. Diak kayat ti manggundaway, Mama. Harold! Saantayo koman a pakibiangan no ania ti problemada nga agayan-ayat. Ah, saanmo kadin nga ay-ayaten ni Rodessa? Naibagakon, Mama. Diak kayat ti manggundaway. Awan iti kinataok dayta. Wenno, napasakitan la unayen ti riknam. Saantayo koman a pagsaritaan dayta a banag, Mama. Saantayo a pakibiangan ti parikut ti sabali. Nabayag gayamen a saankayo a nagkita ken ni Rodessa. Saankayo kadi a mailiw iti tunggal maysa? Saan koma a rumbeng a pagsaritaanto daytoy. Maawatanka. Gapu ta nagribalanta idi ni Rodessa. Ngem laglagipem koma nga imbilangkan a napateg kaniak a gayyem. Agyamanak. Kinapudnona, ammokon no ania dayta a problemayo ken ni Rodessa. Naistoria ni Manang Badet ken ni Mama. Ngem kunak ken ni Mama a diak kayat ti manggundaway. Diak namnamaen a kasdi ti pagtungpalan ti ayan-ayatmi ken ni Rodessa. Napukawko laeng ti singsing nga insagutna kaniak. Kasdiay metten ti inaramidna. Ah, Harold. Sika met gayam. Sumrekka. Umayka. Adda kadi ni Rodessa? Ah, diak la ammo. Kasangsangpetko ngamin. Ngem nabayagen a kanayon a masapa nga agaw-awid. Talaga a saandan nga agkitkita ken ni Ananias. Mabiit laeng a. Kitaek iti kuartona. Agtugawka laeng dita. Nabayagen a saankami a nagkita ken ni Rodessa. Mailiwak unayen kenkuana. Kailiwnak met ngata? Anian ti nagtungpalan ti ayan-ayatmi? Diak kabaelan a mapukaw iti biagko. Ngem no nagmawmawen ti panagayatna kaniak, Awanen ti maaramidak. Saan laeng a ni Mama ti nakaammoak iti problemayo ken ni Ananias, Rodessa. Uray a mismo a ni Ananias, imbagana kaniak. Ania? Nagbinnilangkamin a nasinged nga aggayyem. Nakapinpintas koma daytoy a gundawayko. Harold? Ania ti kayatmo a sawen? Akwek. Addaka pay laeng ditoy pusok. Kasano ngatan? Agnerbiosak metten iti panangpareng kaniak ni Harold. Adda kayatko a damagen kenka. No agayan-ayatta idi insagutko kenka ti kuentas, ket no napukawmo, kayatna kadi a sawen nga saanmo metten nga inikkan pateg ti ayan-ayatta? Harold? Saanko a panggep a pasakitan ti riknam. No kabaelam a pukkawem ni Ananias gapu iti daydiay a singsing, mabalin a kabaelannak met a pukkawen no kas pangarigan ta siak koma ti inayatmo. Ladingitek, Harold. Ngem diakon malaptan ti panagarubos dagiti lua. Agsarsaritakay pay la ken ni Harold itay. Ngem nagtartaraykan a pimmanaw, ket simrekka ditoy kuartom. Apay? Nasaktanak kadagiti imbaga ni Harold kaniak, manang. Pinasakitannaka? Wen. Kasla imparupana metten kaniak a narukopak nga agayat. Gapu iti pannakapukaw ni Ananias iti singsing, ket laat latta a pinukawko ni Ananias iti biagko. Ket kaguram ni Harold gapu iti daydiay nga imbagana kenka? Saan, manang. Rodessa, denggem a naimbag ti ibagak kenka. Dakdakkel nga adayo ti basol ni Ananias kenka. Manang Badet. Umuna, pinukawna ti singsing nga insagutmo kenkuana. Kastanda ti panagayatmo idi inaklonmo ti ayatna. Maikadua, ken kangrunaan la unay, no talaga a napategka ken ni Ananias, maibturanna kadi a saannaka a makita? Ngem manang, siak ti nangibaga kenkuana a saankami pay laeng nga agkita. Uray pay, Rodessa. No talaga a napudno ti maysa a tao nga agayat, ipaneknekna dayta. Uray ania pay ti ibagbaga ti ay-ayatenna. Malaksid, no ipalubosnan a sumrek ni Harold dita pusom. Saan a makatulong dayta a panagsangsangitmo. No masaksakitanka, mamimpinsanen a pukawem iti biagmo daydiay nga Ananias. Rodessa, ania ti ar-aramidemon? Aldawen a, dika pay la bumangon dita. Naimbag ta saan a nakatrangka ti ridaw ti kuartom, simrekak lattan. Manang Badet, kasla kakapsutak a nabigatan. Ania? Langam nga agpayso ti agkakapsut. Kasla di pay sumungot ti timekmon. Aggurigorka? Bay-am, manang, pilitek ti bumangon inton madamdama. Ti nasayaat, ipanka laengen iti doktor. Amangan no kumaro pay dayta marikriknam. Saanen. Agtumarak laengen iti agas. Saan a natangken ta ulom? Manang. Oo. Agsangitka manen? Mailiwak ngamin ken ni Ananias. Ha? Agasem, dinak man la malagip a kumustaen. Ay, oo, overacting. Igurigormo ti iliwmo ken ni Ananias? Ha? Masuronak iti dayta nga imbagam. Unayka, adingko. Kasta ti kagrabe ti panagayatmo ken ni Ananias? Kunkunam ti kasta, manang. Ngamin, saanmo pay a napadas ti nagayat? Oo, ika ketdi, Rodessa. Husto daytan. Ti nasayaat, ipanka laengen iti ospital. Ananias! Mabalin kadi a kasaritak ni Rodessa, Manang Badet? Nakalagipka man a sumarungkar iti kabsatko. Kunak man no linipatmon? Manang Badet, Sino dayta? Ay, na, Rodessa. Adda ditoyen, ta igurgurigormo a kailimo la unay. Rodessa, apay a kasta ti langam? Masakitak ngarud, ngem inkarkarigatak ti bimmangon. Uray maul-ulawak. Ala, agimbagka met ngatan, Rodessa. Ala, kasaritam, Ananias. Nabayag kadin a masaksakitka? Pakawanennak koma. Diakon maibturan pay ti iliwko kenka. Agadu la ketdin dagita prutas nga insagutmo kaniak, Ananias. Kumusta ti marikriknam? Naimbagakon. Agpapigsaak laeng. Ay-ayatenka unay. Ay-ayatenka met unay, Ananias. Ket pakawanennak koma. Siak ti rumbeng agpakawan kenka. Awan basolmo kaniak. Akwat, nagpidtotak. Saan koma a ti pannakapukawmo iti singsing ti gapuna nga agduaduaak iti panagayatmo kaniak. Diak inggagaray ti pannakapukawko iti singsing. Ngem iti daytoy a gundaway, siak met ti mangisagut iti singsing kenka. Oh. Ha? Nagpintasen daytoy a singsing? Daytoy a singsing ti tanda ti napudno a panagayatko kenka. Agyamanak. Iti panangyusongko iti ramaymo daytoy a singsing, idiayak metten ti panagkasarta. Makaluak iti ragsakko. Makikasarak kenka, Ananias. Wen, gapu ta ay-ayatenka unay. Ay-ayatenka unay, Rodessa. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasyon. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.